aqşamlar, studiyada men, Safiye Şukurova, çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Büyük qurucılıq. Logistik kompleks mahsulatnı çoqça vaqıt saqlamağa ve Qırım Cumhuriyetiniñ içki bazarında fiyatlarnı stabilleştirmege imkân berecek. Prezidentniñ avalesi amelge keçirile. Vatandaşımıznıñ daa bir medali. Bizni Rusiye cıyma taqımınıñ baş idmancıları azırladılar. Biz idmanlarnen oğraştıq ve soñunace cıyma taqımağa kiremizmi-yoqmı bilmey edik. Ahtem Zakirov boks boyunca dünya çempionatınıñ tunç ğalibi oldı. 80 yıl evelsi yüz bergen facia. Ya davno meçtal. Men mında, Yalta limanına yetip kelmek aqqında çoqtan arz ete edim. Bu yerde elâk olğan qartbabam ve onen bir vaqıtta elâk olğanlarnıñ epsiniñ hatırasını añmaq içün. Yaltada Armeniya adlı teplohodda elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. Qırımda Aqmescit rayonınıñ Hacı Halq köyünde eñ büyük ticariy merkez qurulıp başlandı. Leyha cumhuriyetniñ korporatsiya inkişafı ve tükânlarnıñ büyük ağı arasında imzalanğan añlaşma boyunca amelge keçirile. Evelden daa bir merkez qurmaq avalesini Rusiye prezidenti bergen edi. Böyle obyekt peyda oluvı bazarlarda vaziyetni doğurtmağa yardım eter. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Şimdiki vaqıtta Acı Qal köyüniñ territoriyasında ayırılğan yer boş tura. Amma mına bu taş işler başlanğanı aqqında malümat bere. Qurucılar bu basamaqnı topraq işleri dep adlandıralar. Yani oyqal qazıla. Bundan soñ mütehassıslar temelni yaratıp başlaycaqlar. Qurulayatqan opt, darqatıcı kompleks A klassqa ait. Bundan da ğayrı, bu regionda eñ büyük merkez olacaq. Qurucılıq 50 biñ kvadrat metr yerde alıp barıla. Mallarnı büyük kölemde saqlamaq mümkün olacaq. Ve saqlamaq imkânları artacaq, bu yañı, zemaneviy ve keyfiyetli saqlanuv olacaq. Ekspertler Qırımda köy hocalığınen bağlı mahsulatnıñ fiyatları 20 fayızğa ucuzlay bilecegini tahmin eteler. Bu al mezkür leyhağa bağlı. Qurucılıq prezident Putinniñ avalesi amelge keçirilüvdir. Cumhuriyetniñ korporatsiya inkişafı ve tükânlarnıñ büyük ağı arasında invest añlaşma imzalandı. Bizim darqatıcı merkezimiz endi bu kalemni ve assortimentni baş etamay. Em de raflarda elverişli fiyatlar olmasını ister edik. Fiyatlarnı lokal istisalcılardan ve iri distribyutorlardan elde etmege niyetlenemiz. Daa bir logistik merkez olsa, yerli istisalcılar öz mahsulatlarını tarlalardan sata bilecekler ve bu al onıñ fiyatına tesir eter. Komplekste bir yılda sekiz tonnadan ziyade mahsularnı qayta işlemek mümkün olur. Em de onıñ 30 fayızı qırımlıdır. Kontrakt amelge keçirilüvine 6 milliard rubleden ayırılacaq. Merkez 1200 qırımlı içün iş yerlerini açacaq. Biz añlaymız, mahsulatlarnıñ fiyatları deñişmesine bereket tesir ete. Kimerde bereket yahşı olsa bile, onı saqlap tutmaq içün yer olmay. İstisalcılar onı qıtağa satalar. Eksport fiyatları, fiyatlar elbet ucuzça. Bunıñ sebepleri añlayışlı. Logistik kompleks mahsulatnı çoqça vaqıt saqlamağa ve Qırım Cumhuriyetiniñ içki bazarında fiyatlarnı stabilleştirmege imkân berecek. Tış hızmetçi obyektni 2023 sene yazda ekspluatatsiyağa tapşırmağa niyetlene. Qayd etmelimiz, Qırımda bu kibi birinci kompleks endi çoqtan Aqmescitniñ Moskva şossesinde, Semaşko adına cumhuriy hastahaneniñ qarşısında qurula, anda endi yedi anbardan birisi azır. Proyekt endi iş adamlar toplulığı arasında meraq doğurdı. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Asan İbragimov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Sportçımız daa bir medal qazandı. Boks boyunca dünya çempionatınıñ tunç ğalibi Ahtem Zakirov Serbistannıñ paytahtında, Belgrad şeerinden qayttı. Vatandaşımıznıñ tantanalı şekilde Aqmescitniñ ava limanında qarşıladılar. Elmaz Ablâkimova devam ete. Uçaq Aqmescitte daa endi enip başlanğan vaqıt, beklev zonasında onlarca adam toplana, bayraqlar köterilgen. Qırım boks boyunca dünya çempionatınıñ tunç ğalibini qarşılamağa azır. Çiçekler ve yaqınlarınıñ sıcaq duyğuları, Ahtem Zakirovnı hayırlamaq içün tuvğanları, zenaatdaşları ve mühlisleri toplandı. Qırımlı sportçu Serbistannıñ paytahtında, Belgrad şeerinde keçken dünya çempionatında eminliknen çıqışta bulundı. Tek Serbistanda keçken turnirniñ yarı finalında o amerikan sportçu Rosko Hillden artta qaldı. Medal qazanmaq yolunda Ahtem Zakirov İspaniya, Vengriya ve Ekvador memleketlerinden raqiplerni yeñdi. Bu, vatandaşımıznıñ karyerasında birinci dünya çempionatıdır. Bu yarışta iştirak etmek aqqını o sentâbrde elde etti. O zaman Ahtem Zakirov Rusiye çempionı oldı. Bazı yerlerde tecribemiz yetişmedi. Menimce, bizde er şey ögde, o ögge adımlay. Boksçı olaraq öse ve onıñ esas ğalebeleri ögde. O istidatlı sportçıdır. Episi bir dünya birinciligine azırlıq yengil olmadı. Bizni Rusiye cıyma taqımınıñ baş idmancıları azırladılar. Biz idmanlarnen oğraştıq ve soñunace cıyma taqımğa kiremizmi-yoqmı bilmey edik. Yolğa çıqmazdan üç kün evelsi bizge kim ketecegini ilân ettiler. Turnir mukâfat fondu 2,5 million dollardan ziyade, altın medal qazanğanlar yüzer biñ, kümüş qazanğanlar 50-şer biñ, tunç ğalipler ise 25-er biñ ruble elde eteler. Bizim sportçı vatandaşımız hayırlavlarnı qabul etken ve hatıra fotolar çekilgen zaman onıñ qız qardaşı ellerinde güldeste tutıp çette bekley. Olar bütün qorantalarınen küreşlerni közettiler. Pek qasevetlendik, biz küreşni qaçırmadıq. Eki kün evelsi mukâfatlanuv merasimini baqtıq. Pek quvandıq, elbet. Şimdi sportçunı biraz raatlanuv bekley, bundan soñ ise Rusiye çempionatına azırlıq başlaycaq. Anda vatandaşımız memleket boksçıları arasında küçüni kösterip, kelecek seneniñ Avropa çempionatına çıqmaq kerek olacaq. Elmaz Ablakimova ve Alim Seydaliyev Millet içün. Yaltada Armeniya adlı sanitar teplohodda elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. 80 yıl evelsi gemige avadan natsistler ücüm ettiler. Çeşit malümatqa köre, duşmanlarnıñ ücüm 4,5 biñden 10 biñgece adamnıñ canını alıp ketti. Matem tedbiri nasıl keçkeni aqqında Daud Çahalov tarif ete. Gennadiy Gulây istifada bulunğan polkovnik. Onıñ sülâlesi deñizcilerden. Armeniya adlı teplohodda elâk olğan qartbabası Georgiy Gulâyevniñ hatırasını añmaq içün Novorossiysk şeerinden Yaltağa yetip keldi. Я давно мечтал прибыть. Men mında, Yalta limanına yetip kelmek aqqında çoqtan arz ete edim. Bu yerde elâk olğan qartbabam ve onen bir vaqıtta elâk olğanlarnıñ episiniñ hatırasını añmaq içün. Biz bu hatıranı öseyatqan nesilge beremiz. Elâk olğanlar aqqında hatıra yaşağance, biz facia aqta hatırlağance, böyle al tekrarlanmaması içün qolumızdan kelgeni qadar tırışarmız. Boris Berlin balalıqtan bile edi, onıñ qartbabası Yalta bombalanğan vaqıtta elâk oldı. Torunı ömüriniñ ekseriy qısmı devamında arhiv vesiqalar araştırıluvınen oğraştı. Doğru malümatnı taptı. Qartbabasınıñ adı Armeniya adlı teplohodda elâk olğanlar cedvelinde bar edi. Людей надо помнить. Adamlarnı hatırlamaq kerekmiz. Bu eñ büyük deñiz facialarından biridir. Yaş nesil añlamaq kerek, bu cenk ne qadar deşetli edi, adamlar nasıl allarda elâk oldılar, olarnıñ qurtulmağa imkânları yoq edi. Armeniya adlı teplohod 1928 sene suvğa tüşürilgen edi. Onı Leningradda qurdılar. Cenkten evelki devirde bu kruiz gemisi edi. Ulu Vatan cenki seneleri, grajdan gemileri mobilizatsiya etilgen zaman, Armeniya yaralanğanlarnı taşıp başladı. 1941 sene oktâbrniñ 7-sinde sanitar teplohod Yalta limanından çıqtı. Ekipaj arbiy gospitallerni, donatmalarnı, hadimlerni ve yaralanğan adamlarnı alıp ketmek kerek edi. Vermahtnıñ askerleri avada ateş açtılar. Tezden teplohod battı. Elâk olğanlarnıñ doğru sayısı alâ daa belli degil. Çeşit malümatlarğa köre, bu 4,5 biñden 10 biñgece adam oldı. Хочу в это сложное Bu ağır devirde er keske sağlıq tilemege isteyim. Bütün memleketimizge ve bütün dünyağa bir-birimiznen muabbet yaşamaqnı tileyim. Cenk olmasın, çünki bu eñ deşetli faciadır. Qara deñizde suvğa batqan gemi bulunğan yerni 2020 sene Rusiye Mudafaa nazirliginiñ mütehassısları ve Rus coğrafik cemiyetiniñ hadimleri taptılar. Şimdiki Cemaat palatasınıñ esas vazifelerinden biri bu vatanperverlik terbiye berüvdir. Bu halqımıznı, qırımlılarnı ve umumen rusiyelilerni saqlap qalacaq. Şunıñ içün Alla qısmet etse iç bir ad unutılmasın dep elimizden kelgeni qadar tırışacaqmız. Matem tedbirinden ve sükünet daqqasından soñ toplağanlar adetince çiçeklerni ve gülçemberni deñizge tüşürdiler. Armeniya teplohodı soñki yolğa bu yerden çıqqan edi. Onıñ üstünde esasen qadınlar, qızlar, balalar ve yaralanğan buluna ediler. Olar Kavkazğa yetip barmaqnı maqsat qoydılar, amma buña irişip olamadılar. Elâk olğanlar aqta hatıra bugün de bugün yüreklerde yaşay. Daud Çahalov ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Yalta. Qarasuvbazarda unikal tapılma, Davidniñ eki yıldızı, divarlarnıñ ve ög körünüşniñ dekor elementleri merkeziy hastahanede kapital tamirat keçirilgen zaman bir vaqıtları yarımadada eñ büyük ve dülber sinagoganıñ parçaları tapıldı. Endi bu qadimiy yerlerniñ taqdiri nasıl olacağı aqqında Lilâ İslâmovanıñ levhasında. Bu Qarasuvbazar hastahanesiniñ yuqma hastalıqlar bölügidir. Kapital tamirat tolu şekilde alıp barıla. İşler alıp barılğan vaqıt Eski Sılav tübünde qurucılar qırımçaqlarğa ait qadimiy sinagoganıñ dekor elementlerine ve yehudiylerniñ esas timsaline rastkeldiler. Davidniñ eki yıldızı, olarnıñ diametri eki metrge yaqın. Bu tapılma yerli sakinleri ayrette qaldırdı. Binanı da saqlamaq, hastalarnı da bir yerde tedaviylemek kerek. Adamlar bu yerde bir vaqıtlarını ne olğanını bilmeliler. İbadethane ne zaman ve kim ile qurulğanı aqta malümat yoq, amma tarihçilerniñ teklifleri boyunca bina on doquzıncı asırnıñ ekinci yarısına ait. V kontse dvadtsatih, tridtsatıye godı. Yigirminci, otuzıncı senelerniñ soñunda sinagoganı qırımçaqlardan çekip alğan ediler. Soñ anda anbar kibi bir şey yerleşken. Soñ bir zamanlarnı sovet orduları 41-nci sene tahliye etkende bu sinagoganı patlatmağa qarar aldılar. Tapılma kerçekten de unikaldir. Bir zamanları Qarasuvbazarda beş sinagoga bar edi ve şimdigece olarnıñ iç bir danesi saqlanılmadı, dep sayıla edi. Mı voobşe znaem. Biz bilemiz, ellinci, altmışıncı seneleri Qarasuvbazarnıñ mimariy abideleri total şekilde yoq etilgen deviri edi. Yanı tahminen 30 camiden iç bir danesi qalmadı, on beş hristian kilsesinden tek biri qaldı. Eski sinagoganıñ binası büyük edi, qulleleriniñ yüksekligi 60 metrge yaqın edi. Qırımçaqlarnıñ bu ibadethanesi yarımadada eñ büyük ve dülber sayıla edi. Cenkten soñ inşaatnı hastahanege çevirildiler ve bina şimdigece böyle qullanıla. Конечно. Elbet, bu bizim halqımız içün pek müimdir, çünki bugünki künde bizim iç bir ibadethanemiz yoq. Qırımçaqlar öz diniy merasimlerini keçirip olamaylar. Men bellesem, bu tapılğan şeyler episi restavratsiya etilir. Şimdi tarihçiler qırımçaqlarnıñ milliy cemiyetinen ve hastahaneniñ memuriyetinen beraber tarihiy abideni saqlap qalmağa tırışalar. Но для того, чтобы Saqlap qalmaq içün restavratorlar kerek. Bunı yapıp olacaq adamlar. Çünki bu yerde çalışqan tıs hızmetçi teşkilât bunı ğayrıdan tiklemege razılar. Amma bunı yapıp olamazlar, dep tüşünem. Endi yehudiyler cemiyeti keldi, bu işnen olar oğraşacaqlar. Restavratorlarnı qıdıracaqlar ve olar binanı fotoresimler üzerinde ğayrıdan tikleycekler. Bina ibadethane ya da hastahane kibi qullanılacağı şimdilik belli degil. Obyektni ekspertler gruppası ögrenecek ve bundan soñ qarar çıqarılacaq. Eger biz bu kerçekten de medeniy miras obyekti olğanını bilsek, biz onı restavratsiya etmeyip, ğayrıdan tikleycemiz. Mütehassıslar tamam böyle qarar alacaqlar. Er vaqıt adamlarnıñ sağlığı birinci yerde turğan şeydir. Şunıñ içün biz yañı obyektni qurıp, anda hastalarnı ve ekimlerni köçürmek kerek olurmız. Bu episi büyük iştir. Qırımçaqlar yoq olayatqan etnosıdır. Bugün Qırımda olarnıñ sayısı 200-ge yaqın, dünyada ise bir yarım biñden ziyade degil. Olarnıñ er biri içün tarih ve medeniyetini saqlap qalmaq pek müimdir. Lilâ İslâmova, Arsen Fukala, Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ Albat köyünde modul acele yardım stantsiyasını açtılar. Noqta 20 köy sakinlerine hızmet etecek. Onı federal maqsatlı leyha boyunca tiklediler. Qurucılıqqa yaqın 18 million ruble masraf etildi. Tafsilâtlı malümat Elmaz Ablakimovanıñ levhasında. Toplanıp çıqmaq içün bir-eki daqqa, yolğa eñ çoq 20 daqqa. Bağçasaray rayonında acele tibbiy yardım maşinasınıñ aydavcısı içün vaqıt sıñırlı. Tibbiyciler hastağa ne qadar tez yetip kelmesi Redvan Osmanovğa bağlı. Bek balaban köyler, bizim köyler, Bağçasaray rayonı. Bir tarafı Ternovka, Holmovka, Zalesnıy, ekinci tarafı Ay-Petrini Kupala tarafı, и bu tarafı Mnogoreçye, Счастливое. Bu köylerge yetişip baramız. Yavaş-yavaş çaresi olğance yetişip baramız hastalarğa. Bir podstantsiya yigirmiden ziyade köyniñ sakinlerine hızmet köstere. Bağçasaray rayonında Bürlük ve Bazarçıq köylerinde yerleşken acele yardım noqtalarında bugün daa birisi qoşuldı. O, Albat köyünde yerleşecek. Onı on üç kün içinde topladılar. Federal maqsatlı programma çerçivesinde obyektte umumen 18 million ruble ayırıldı. Pek yahşı, biz pek quvandıq. Bağçasaray rayonımız kollektivi yañı yerge köçecek. Çünki bizde er şeyniñ standartları bar ve talaplarğa ait. Yañı modul noqtalarını esasen eski noqtalar yerine açalar, bu ratsional adımdır. Evelleri acele yardım hadimleri içün odalar kirağa alına edi. Tibiciler aytqanlarına köre, kabinetler eski ve iş şaraitleri ağır edi. Şimdi bu yerde oñaytlı kompleks, yardımcı odalar, hadimler içün raatlanuv yerleri, sanitar noqta ve garaj bar. Bu bizim komandamız, olar aydavcılarnı yolğa çıqaralar. Şimdilik o daa donatılmağan, kelecek aftadan biz saba erte aydavcılarnı qabul etip, olarğa çalışmağa ruhset berecemiz. Aynı şu yerde smenadan soñki baquvnı keçemiz. Eki gruppa smena boyunca çalışa, acele tibbiy yardım maşinası da aman-aman azır. Defibrillâtor, İVL apparatı, aspirator yerleştirilecek. Bala yatağı, akuşer yer ve reanimatsiya olacaq. Qırımda 42 acele tibbiy noqtası bar, olarnı cumhuriy ve federal programmalar boyunca qurdılar. Kelecek eki modul stantsiyanı Canköy rayonında açacaqlar. Umumen, yılnıñ soñunace Qırım haritasında daa on yañı noqta peyda olacaq. Elmaz Ablâkimova ve Said Vlelâyev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Kranlarda suvnıñ izi bile qalmadı. Aqmescit rayonınıñ Seymanlarköy köyünde yaşağan adamlar ciddiy suv meselelerine rastkeldiler. Ketirilgen suv kemerleri atta eñ kerekli şeylerge yetişmey, deyler yerliler. Amma meseleniñ çezilüv yolu bar. Bu aqta nevbetteki levhada. Bu suv degil, bu közyaşlardır. Bir künde Murat Hayrudinovnıñ ailesi 500 litr suvnı elde ete. O, kündelik ihtiyaclarğa zornen yete. Hocalıqnı tolu şekilde alıp barmaq içün, bostan saçmaq içün ve ev ayvanlarını baqmaq içün suv yetişmey. Birinci meseleler bıltır başlanğan edi, amma suv az olsa da bar edi. Bu sene aprel ayından ise suv bütünley qurdı. Azbarlarnıñ er birinde yömkostler peyda oldı, olarnıñ içine ketirilgen suvnı tolduralar. Mına bu savutlarğa suv alamız. Bizge ketirilgen suvnı bu yömkostlerden nasoslarnen çekip evde qullanamız. Özüñiz añlaysız, ögde qış ve tezden böyle imkân olmaz. Aqmescit rayonınıñ Seymanlarköy köyünde 160 azbar bar. Qışta episi meselelerge daa savutlarda suv buzlağanı qoşula. Biz bu çapçaqnı sarmaq kerekmiz. Yani kene tüşünesiñ bunı nasıl yapmaq kerek dep, buna da para kerek. Qorantalar içün suv pek qıymetli. Tahminen 20 yıl evelsi suv yetişmeycegi aqqında bir kimse tüşünmey edi. Köyde dört skvajina, eki quyu ve üç suv qullesi bar edi. Bundan da ğayrı, yerli sakinler orta mektepni ve biñ ayvan baqılğan fermanı suvnen temin ete ediler. Kollektiv muracaatlarnı köylüler episi idarelerge yazalar. Acı Qal köy şurasında Seymanlarköy sakinleriniñ meselesi aqqında bileler. Şimdi suvnı Levatki köyünden ketireler. Köy şurası bu meseleniñ çezilüv yollarını araştıra. Şimdi suv Acı İbram köyünden vaqtınca yetkizilüvi boyunca shema işlep çıqarıla. Amma global şekilde bu meseleniñ çezilüvi bu bizni raipke qoşuluvındadır. Ve mına bugünki künde biz devlet ekspertizanıñ keçemiz, bu üç köy, yani Qaraç, Molla Eli, Seymanlarköy içün suvnen teminlev leyhasıdır. Merkezleştirilgen suvnen teminlenüv proyekti köylülerge suv taşıluvı meselesi aqqında unutmağa imkân berecek. 159 million rublelik proyektni 2024 senesi amelge keçirmege planlaştıralar. Alime Mustafayeva, Davut Çahalov, Alim Seytaliyev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.